Jadi hari besar Islam itu cuma hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, dan hari Jumat. Untuk Maulid itu adalah syiar Islam. Jadi bukan perayaan, tapi ini adalah peringatan. Tapi tania to Maulid, tapi Maulud. Ya, iya ko Maulid, peringatan Maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iya ko peringatan Maulud, maka peringatan terhadap Rasulullah. Taunna iperingati. Iya ko Maulid, wettu jajinna. Iya ko Maulud, alena jaji, iyana riperingati. Iya, makanya iya tu Ogi e, de nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Iya, pakko makkedai Maulid, wettunna. Iya ko Maulud, orangnya. Nah, iya, Nabitta iperingati, nasaba melo iya kaciori salompe madecenna. Engka dua tellu aga-aga memang parellu yakkatenni messe berkaitan dengan peringatan Maulid ini. Nasaba iya jama-jamatta e, dena iya manenna sellengnge sepakat. De, mega tau bilokka dena maulu. Nasaba mitau ittama ranaka. Iya, sebab makkedai sininna anu de nengka napigau'i Nabitta secara langsung, de to nengka nassurongi secara langsung, de naweddingi pigau. Nasaba kapang ipigau'i, nasengi tau pusa. Na iya tau pusae okki naraka. Iya ko dallelena kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Biasa tangkalinga ro di, makkeda iya tu tau mammaulu'e, magai, tau pakengka jama-jama de nengka napigau'i Nabitta. Nah, iyaro. Jadi iyaro tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya tosi ro tau mammaulu'e, tau macinna tama suruga. Iya, mudah-mudahan nasaba taperingatiwi kehadiranna Nabitta, engka dua tellu ampe kedo madeceng, yaregga dua tellu paseng polokko Nabitta, iyaro melo ipannennungeng niacciori supaya weddingngi to salama. Nasaba Nabitta manessa ijaming okko Puang Allah Ta'ala salama. Manessa ijaming. Degaga tau wedding bukkai pintunna suruga ko tania Nabitta. Tapi tongengngi alena pammulang, alena to tu paccappureng. Magi na paccappureng, nasaba mallao lisu lao ranaka malai umma'na, napatamai suruga. Biasaki mita pengurusu travel umrah. Alena pammulang engka ko bandara, alena paccappureng menre ko pesawat. Magai, nasaba naurusu jamaahna, menre maneng pinappa menre alena. Pammula toi engka, paccappureng toi menre, makkotitu matu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, napatamai umma'na, nappa paccappurengnge, mallao lisu Nabitta tama ranaka malai umma'na napassalama. Iyanaro yaseng, wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Nabitta yalekka istimewaan, nalengngi asalamakeng umma'na yang disebut dengan syafaat. Yasengnge syafaat, Pak, pattulung. Niga tau natulung Nabitta, tennia tau makanja'e bawang ibadana, namo tau madosa loppoe natulung to Nabitta. Jadi aja takkeda passempajangnge bawang yewai, tau makanja'e bang akhlakna yewe de. Namo tau madosae, yaletto syafaat okko Nabitta. Makanya itu syafaat dua rupa, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iyako khusus, de nametta iparessa. Engka khusus. Kega iyaro? Yang pertama adalah orang mendapat syafaat khusus seperti orang yang pernah bermimpi ketemu Rasulullah. Iya. Makkedai tau panritae, iyako meki mannippi siruntu Nabitta, tillauwi. Ajenneki ko tome matinro, nappa ipake pakeangnge makanja-kanjae, nappa ikiringeng bere selleng Nabitta, naikiringeng to salawa. Apa dua tu pakkiri lako Nabitta, dikirimkan salam, ikiringeng toi salawa. Pada na protokol e, makkeda mari kita mengirimkan salam dan salawat. Cuma kadang ipau tapi de dipigau. Makkeda mari kita mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Aba Barruh, assalamu alaika ya Sayyidi, assalamu alaika ya Khatamun Nabiyyin, assalamu alaika ya Taha, assalamu alaika Yasin." Itu salam. Iyako salawa, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, atau Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kalau saya pribadi, saya pakai kalimat Sayyidina. Iyako ciaki pakai, dena marigaga. Iyako meki tari Sayyidina, silahkan. Cuma mursyid saya, mursyid kami mengatakan, tari Sayyidina, nakko massalawa ko. Supaya ko makkeda bammu, "Allahumma shalli ala Muhammad," maega tu Muhammad, Muhammad Akbar, Muhammad Yusuf, Muhammad, Muhammad niga tu. Iyako makkeda ko, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Idi mani meki tari Allahumma shalli ala Muhammad. Dena marigaga meki makkeda sallallahu ala Muhammad. Jadi mato meki makkeda Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyana riaseng salawat pokko. Orang Bugis kan dulu mengatakan salawat pokko, nasaba dena tari Sayyidina kan dengan wa ala ali, de. Makkeda bammi Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jadi Nabitta langsung, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake? Biasanya dipake, biasa tu ko mabbukka setang esue. Esiki mangkalinga asu mabbukka setang. Aja tarukkai, akkeda banni, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad." Langsung mammekko itu. Langsung diam itu. Tu barakka'na salawat. Iya ko engka olokolo mangaru, iya tu ibaca. Engka tau panrita makkeda ileppi cappa lilae niattettukeng okko kadangae. Nappa ibaca iyaro, nitahan nappasae, mammekko iya tu. Nah, itu. Jadi, engka makkeda olokolo, engka to makkeda namo tau. Nah, iya. Banyak. Manenna kamai lakkaitta macai idi baineta mangaru, tabacangngi ro, Pak. Iya ko de namelo mammekko, berarti nenena setangnge iya tu. Iya. Itu salawat. Makanya ulama kita dulu itu maega tu napake. Termasuk saya mempelajari beberapa salawat, Pak. Jadi engka dua tellu tu salawat. Iya tu salawat sitongenna iya ko meloki mabbaca salawat sukku, maka yang ada pada tahiyat akhir itu salawat Jibril. Yang pakai kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim, wa ali Sayyidina Ibrahim. Iya tu yaseng salawat sukku. Makkedai Nabitta, inilah salawat yang paling sempurna. Hadisnya Bukhari Muslim. Kega wettu dibaca, makanja ibaca narekko to melo matinro, disunnahkan membaca. Iya ko to melo millau doang, tabaca akkatellu makkoling supaya pintu langit dibuka. Iya, jadi tabaca akkatellu untuk mudahnya diterima doa. Jadi, itu salawat sukku itu, Bang. Itu sempurna, paling sempurna. Nabitta na makkeda, apa makkutani sahabat e makkeda, "Kega salawat kaminang sukku?" Makkeda Nabitta, "Salawat Jibril." Salawat Ibrahimiyah. Magi niaseng Ibrahimiyah? Nasaba engkai asenna pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Illau doangettoi. Apa iya dua tau, Pak, makanja ladde. Kanja ladde. Makanya dia masuk dalam, aga senna, masuk dalam nabi yang istimewa. Jadi, iya tu ampai sininna nabi ipancaji, Pak, napancaji Puang Allah Ta'ala, makanja maneng. Cuma napittemi tau panritae, makkeda kega nabi kaminang makurang atassalanna. Mana nabi yang paling banyak kebaikannya, maponco umuru'na, na mega decenna. Ternyata Nabi yang dimaksud itu adalah Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, dan Nabi Muhammad. Inilah nabi yang disebut ulul azmi. Nah, iyana ulul azmi e, laipitte syokkoro tero lima ero, kega kaminang makanja, engka dua nabi matanre maladde, maponco umuru'na tapi makanja ladde sipa'na, makurang atassalanna, Nabi Isa sibawa Nabi Muhammad. Iyana duae naparingati te kelahiranna. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Nah. Tapi iya Nabi Isa, de nacocok yakkaccio ri sukku. Nasaba magai, de nabbaine. Jadi engka kamma tau ko cia mabbaine, ummana Nabi Isa ya tu. De to gaga. Iya. Jadi Nabi Isa de narisseng macciori Nabi Isa makkeda bagaimana cara berbuat baik kepada istri, na de gaga bainena. Bagaimana cara mendidik anak, de gaga anakna. Teki accori. Makanya Nabitta namancaji akkacioreng sukku. Walaupun Nabi Isa makanja akhlakna, tapi untuk kesempurnaan dalam kehidupan, iya weddingnge yala salompe madecenna yakkacori segala lini, Nabitta mi. Nah, iyanatu ampai Rasulullah adalah nabi yang kita jadikan sebagai panutan, uswatun hasanah. Jadi, aganna na Nabitta mi accori, to? Iyana jolo iyane. Iyaro Nabitta, lau baca ko sejarah, dessa kadang kamu pagaroleanna, akkatellumi Nabitta macai selama hidupnya. 60 taung lebbi umuru'na, nakkatellumi macai. Akkasiagani macai idi? Iya. Iya. Namu iyaro caina Nabitta, tennia to cai pribadi. Nomoro siddi engka nengka namacai Nabitta wettunna engka kallolo lao mallaporo, makkedai Rasulullah, "Naddampengi mopa garo kira-kira Puang Allah Ta'ala dosaku?" Makkedai Nabitta, "Maga dosamu?" Naseng maraja. Makkeda Nabitta, "Maga rajana?" Naseng liwa rajana, "Ya Rasulullah, masirika paui." Makkeda Nabitta, "De pauni, Puang Allah Ta'ala mangkalinga nasurona." Makkeda, "De, masirika." Makkeda Nabitta, "Sinrajaga Jabal Uhud?" Makkedai, "Marajapi ya Rasulullah." Nabitta, "Maraja-raja to maha dosana tauwe." Makkeda, "Maga mana rajanna pauni?" Napaui makkeda, "Iyaro iya pakkea kalebbong, pakkea kiburuka. Tapi iya ko purai madeni keluargana iyaro tai purai kera kalebbonna, nalemmai, lau kiai pemeng, walai kain kafanna, lau sessai nappa ubalu, iyanaro pake, biasa ubotoreng, biasa upake minum." Jadi kain kafannya jenazah nala. Nah, kebetulanni iyaro tau matewe makkunrai cantik anak dara. Natakko hilang, dia memperkosa mayat. Iyanaro namacai Nabitta, tiri pusa'e polokko sara'na mitti. Tetti wae matanna Nabitta makkeda, "Manengka mana makkoa mulle palaba dosa makkero rajanna?" Kemudian naga naseng Nabitta, "Ukhruj, keluar." De nasuro made makkeda, de nulle perangi Nabitta iyaro. Aga wettunna massu iya kalloloewe, terri millau toba ri olo Puang Allah Ta'ala. Kemudian Nabi langsung ditegur oleh Allah. Turunlah hadis qudsi, "Ya Muhammad, inna rahmati taghlibu ghadabi." Eh Muhammad, yasei pammaseku, naiya caiku. Maka Nabitta massuro sappa iya kalloloe. Sapparengnga iyaro, itarimai toba'na ko Puang Allah Ta'ala. Isappa, isappa, kemudian ditemukan di tengah padang pasir, dia sujud. Marica onronna sujud nataro wae mata. Mangolo ko Puang Allah Ta'ala millau toba. Dan ketika dia bangkit, diberitahu oleh Khalifah Umar bahwa Rasulullah mengirim salam kepadamu dan Allah sudah mengampuni dosamu. Dan di saat itu pun orang ini wafat. Inilah orang yang dijemput langsung jasadnya. Malaikat malai wujuna, naipenre ko langi. Iya. Jadi itu ada kisahnya itu. Makanya ko engka guru-gurutta tareka, pattareka, biasa ko ipatano ko kalabonge, langsung jasadnya hilang, itu sitongenna dijemput langsung. Engka memang to. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Itu waliullah. Bahkan saya bicara dengan gurutta tadi, ada ulama kita di sini yang termasuk adalah kekasih Allah. Cuma dia dikenalnya di Sulbar. Iya, di Campalagian. Saya pernah masuk ke masjidnya, makamnya itu ada di dalam masjid. Iya. Makanya nahwu saraf, makanya te galappo, salah galappo sebenarnya itu adalah ulama dari sini. Makanya ke pesantrenna gurutta e, dan itu merintis pembacaan kitab, itu mesti didukung Bapak Ibu sekalian. Nasaba naparewe'i sumanga'na tau panrita. Tuh, madosa maneng ini tau bilokkae narekko deni ini tidak menghargai sejarah ulama kita dan sangat masyhur dikenal beliau di Sulbar. Jadi itu luar biasanya, Pak. Makanya ulama-ulama kita itu, iya tiap, Pak, Bu, biasa napodang ate makkeda, "Ah, itu ustaz itu lima maulu, maulu maga." Saya kuncinya cuma satu. Kita agama Islam itu, Pak, punya sanad. Agama itu kan harus al ulama warasatul anbiya, iyatu ulama e pawarisina nabi. Apa dena langsung makkacio ko nabitta, nasaba deni dapi, de to siruntu. Iya ko sahabat e siruntu nabitta. Iya ko idi kan de to siruntu, kenri yala ampena nabitta. Di mana kita bisa mengambil? Itu pasti di ulama. Makanya nabitta makkeda al ulama warasatul anbiya. Iyatu ulama e pawarisina nabi. Jadi aku minta panrita kegana ulama. Yang ulama jelas ulama nanti meninggal baru kita tahu betul. Apa dena mungkin kita salah? Bangsanaku ya, Pak, belum tentu aja kamu lo gimpe ka cappana. Kan itu begitu. Yasengi ulama na ulama umi. Gitu. Disebengi ulama, ulawe. Iya. Ulama yang meninggal itu pasti, maksudnya Guru Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tidak diragukan kewalian beliau. Maka ikuti amalan-amalan yang telah diajarkan, kan itu bersambung. Iya. Itu gare, itu ampe makkeda mata maulu, mammaulu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, mammeraja, mabbarasanji, mattahlil, mabbaca kongka tau mate, mattahlilang kongka tau mate, apa yang dia lakukan? Mattaksiah. Kemudian aja kongka kiburu aga, mendoakan, mabbaca surah. Najama maneng tau panrita, Gurutta Kiai Malik Belawa, Gurutta Khalifah Baja, namancaji wali maneng ro. Pas mammaulu, mancaji wali. Iya ko salah iyaro jama-jamangnge, Pak, dena mungkin mancaji wali. Coba gare. Nama-nama ini gare, ini aja nama-nama ini. Iya kene salah mauli, salah meraja, salah iyaro mabbaca surah, ero salah ero mattahlil, dena mungkin mancaji wali Gurutta. Itu aja. Makanya ikuti itu. Makanya engka dalilena, manessa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Di situ tidak mengatakan siratal nabi, siratal rasul. Makanya siratal ladzina an'amta alaihim. Jalannya orang-orang yang kau beri nikmat. Nikmat karama, nikmat kewalian, nikmat ilmu. Itulah yang diberikan kepada ulama. Itu yang kita minta. Kan manessa. Na mammaulu to mancaji wali. Tacoba ni gare bali. Iyaro toli matteangngi te mammaulu engka ga ulamana mancaji wali. Sappa ni gare. Ko makkedaki engka e tacciori. Iya ko de gaga na de tu ga manessa. Kega me tacciori. Ini sekarang, Pak, banyak yang menyalahkan amalan kita, nassabari namo idi bingung to. Pada ko engka tau lao pasae bawa manu, nangka tau lalo makkeda siaga ellinna iti'ta. Manessa manu nabawa. Nangka tau pada kada siaga iti, makkeda tennia je iti, manu dibawa. Madde iyaro matu tengka si tau lalo makkeda siaga iti'ta, mammula ditu bingung naseng iti to ngakapa padahal manessa manu. Lima ni tau makkeda iti, makkedani na iti tongeng, ye. Artinya dia tidak yakin dengan apa yang dia lihat. Nasaba tuli engka cuci otakna. Ini yang terjadi sekarang. Ya si muba salah ya, muba ya, salah ya, salah ya, salah ya. Makkeda mana salah, nasa salah tongeng je kapang. Paja tongeng ni. Kan begitu, Pak. Jelas itu. Makanya aja saya itu tidak tinggalkan. Mega tau protes, magi na baca doang. Nah, itu baca doang yang jelas. Cuma Nabitta, Nabitta, ko lai mabbaca, Pak, laoi bolana Ibnu Abbas, okki bolana Ibnu Abbas, sipalenakang anre. De nanre Nabitta, aga nasa Nabitta? Nasaba engkau menyiapkan sedekah makanan untukku, saya ingin mendoakan kamu. Tunjukkan saya tempat di mana saya mau sholat. Jallokanga onrong meka massempajang, meka millau doangekko. Makanya Nabi sholat sunnah dua rakaat, dia doakan Ibnu Abbas, baru dia makan makanannya. Okko dia ro pammulana nangka yaseng baca doa salama. Iyo pui di imatta de nassempajang. Oleh mabbaca to? De, langsung bami massulekka, aga pe nabaca? Nabaca suratul Fatihah, nabaca tu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Nasaba manessa dalilena iye. Makkedana nigi-nigi pake iya ayat ewe, iya surah ewe bertawassul kepada Allah dengan amal. Itu tawassul dengan ayat itu. Maka doanya akan diterima. Makanya kita harus bertawassul, Pak, menggunakan suratul Fatihah. Bertawassul dengan menggunakan aga? Menggunakan dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Kemudian, tawassul yang paling cepat aga? Bersedekah dulu baru berdoa. Makanya engka anre ipalenna. Nanre iyatu tau mabbaca sebagai sedekah supaya doanya mudah diterima. Makkiro. Aja tosi takkeda iyaro anrewe lettu, idi tona tu maccio pusa. Tau mate nabaca do, nappa iyaro anrewe naseng lettu, de nalettu itu anrewe. Appalanna mi ko nanre pabbacae, lettu okko tau matewe. Tapahani? Makanya ko meki molli Pu Imam mabbaca doa wariala talipongi, makana nasuaga tapoji tanre Pu Imam. Iya. Aja na iyaro nanre tau mana poji, nanre tau mate tapalendakangi Pu Imam. Nasa napoji nanre po Banjara, napoji to nanre tape parra, Pu Imam na mapeddi wettang. Mega toje tu tau salah paham. Pasa makkedaki wariala. Iya ko watakkale siba nyawa massiddi to makkeda tau. Iya ko leggai nyawana te watakkale ba to makkeda wuju. Iyaro ruwe yasenni wariala. Makanya ruh itu membutuhkan doa, membutuhkan pahala, bukan makanan. Tapi magi ni panre nasaba appalanna anrewe lari lokoro matu. Iyanatu nakkeda alusu'na anrewe lettu. Mesti dipahami itu. Mega toti mak de napaham. Tapi ya kok belok ke napaham. Napaham. Ini tiga lecce Pu Imam ko de napaham makkero. Itu penting itu, Pak. Makanya ko baca doa mesti aku tenang niga senna. Nasaba melo ikiringeng. Pada rona tau mate massumbang. Makko megu ita ko tau mate, Pak, massumbang ta 100.000, 500.000, almarhum ya 100.000. Iya ko haji anu 5.000. Illau dongi Pu Imam na mega tau mate. Apa mate pi na mega sumbanganna, Pak. Iya. Iya ko tau mate 100.000, iya ko tau 10.000. Assumbang memang ni sebelum mati. Apa? Pada mi ibu-ibu, maka to jete ibu-ibu masekke. Lettu sikku na ulawanna na tak dosa mi sumbangan. Dia terlalu apa? Iya. Mammulawa gangka sikku. Lalo celengang magaresi ulawanna 2.000 mi pertama. Aja tataro lawatta, Bu, baine monreni tu male ko mate. Pasti. Aja na takkeda de na mungkin nala tuoki lagi na menerima baine lakkai tapalai ko mate ni. Kenri melollah. Paringerra maya. Iya. Passadia leta kenroki melollo de tamate. Na de ga bokong tamanrasaki. Iye tuki lagi wija-wija rennuangeng, na iya makkeda to matotta riolo ko wija-wija murennuangeng buta ciwali ko, ko tau murennuangeng buta rapa ko. Aja na tau ya ala dasar, aleta na, akkasiaga tasiare to matotta matewe na selama 1 tahun ini. Palingan kedua ni ketellu, makko to tu ko mate matu. Ikiring ana lo Juppandang massikola, ibe na talipo ko cappu idina. Ya ko lettu ikirimangnge ma SMS mai, kadang-kadang ikirim mata lettu. Manessa toki, apalagi ko to mate. Iyana tania idi passadiangeng aleta manrasaki. Coba gare nawa-nawaiwi. Maka ega galu yalli, engka tana yalli, eganna gaga passadia. Maderri itahang agaga de nianre padahal macinnaki demi mengumpulkan harta supaya engka nakkatui wija-wijae. Tapi mate matu degaga ningerrang ko idi, sapuri palaki tu, manrasaki. Nappangewangi waramparangnge idi icalla ko laleng kubur. Anrasa-rasa pa itu idi pasipulungang nappa idi icalla. Jama-jama mate itu. Namakkiro. Mesti tapahangi. Nakenri melo lo de tamate. Nassowenni tu tantara teloki burue. Natetta lotokki matu ko tu. Kan nama-nama igare. Kenroki melo lo na de talokkoro. Dan aga isalai. Namakkomu itu mappulo taung ni tuwo ko lino aga isororang. Toli makkomui, Pak. Bahkan pede kurami anrewe. Biasa i manre ulu bembe makko apa aja ni. Nappa ini tau uluna bembe tappa makaddo cakkonna. Tappa sadia leta. Natannia iya onro makkedaki onro leppa-leppang lino cocok onro leppang tapi okkoni onronge makkareso. Na iya ko laleng kuburu, natannia pa cappa na lalengengnge. Nanappi leppa mappisau, onro taransi mi. Pada ko to melo Makka, malo Malaysia, nataransi ko Jakarta. Merewa lokko mai de to na cocok. Me matteru de nagenna bokonna, awi pigau. Mattajengi kiriman, iyanatu ampai to mate bikine engka lalenna rewa lokko lino. Memi massidekkangi waramparanna. Nasaba de gaga narennunga ko teniro. Kuncinya kan itu, Pak, Bu. Tapassadiangngi aleta, nangka masigitta ibangung. Namakkada Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nabitta janciki, nigi-nigi bangung masigi okko lino, nasaba Puang Allah Ta'ala, mesti ada kalimat lillahi ta'ala, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ku lalenna suruga. Namo de nalo masigi massempajang, pa engka to bolana ku suruga. Makkeda de, de, kena sapajang, namo de nasapajang. Iya nengka sumbanganna engka bolana ko suruga, de mi natama. Iya. Kan makkedani Nabitta bangungang istana. De nakkeda tama suruga. Iya ko massempajangi, ijanci tama suruga, pa engka goncinna nakkatenni. Kamakkiro, iyanatu ampai sitaunra aqimi shalah wa atu zakat, nasuroki massidekka. Tapi idi megai waramparatta, megai jama-jamatta mabbalu e, misa makkeda, "Metta kaji itanai matu iye." Iya ko meki magampang, engka amalan, depa nalettu tekko padang mahsyar ni jempu. Nappai mallala lokkoro naiyolli rewa. Naibawa lokko ila rafiqil a'la, nasa Nabitta. Ipenre konro kaminang matanrewe, Puang Allah Ta'ala suro malaikatna jempui. Kega? Tau massidakkai nasa Nabitta, de nissengngi niga tau nasidakkai, tau isidakkai de tau nissengngi makkeda niga sidakkai. Itu baru bisa. Makkeda pekko carana, assumbangi, aja tissengngi makkeda niga tasumbang. Iyaro to isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Ka pesantrenna gurutta macawe. Tatanaiwi, engka ga anak yatim okkoe, engka ga tau pakkere okkoe. Makkeda engka, aja natapasiruntu kaero nanae, aja to natapodanga asenna, iya pawajai pakkamaja sikolana setiap bulan. Namo ciddi mitala. Tapi aja tapodangi ro nanae makkeda iya wajarangi, jangan dikasih ketemu. Iya tu nanae matu ko selesai massikola takko siruntuki, de tissengngi makkeda iya desa bantui. Iyanaro naseng Nabitta, tau isidakkai de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi, tau massidakkai de to nissengngi makkeda niga nasidakkai. Maka siapa yang melakukan amalan ini, kata Nabi, maka dia sebelum sampai ke padang mahsyar, itu sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. De namega pakkutana, apalagi makkeda siratal mustaqim, aja na tanawa-nawa iyaro, na de tola iyaro. Nappa nampai mallala dijempu. Amma gampang, Pak. Cari amalan, iya ko meki lokko ritanai manrasaki. Manumoko pammasena mu Puang Allah Ta'ala mitai, iya ko keadilanna. Apa maki, Pak? Namo maga rajanna dosata, namo maga eganna atassalatta, narekko pammasena Puang Allah Ta'ala mitaki, pasti semua dihapuskan. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko Allah melihat kita dengan keadilannya, pasti nahukumi. Itu kunci. Jaji aja takkeda dosa biccu, namo dosa biccu. Engka tau, Pak, di palapa karoma mi nassilikang isi, 500 i taung tertunda tama suruga gara-gara diminta pertanggungjawaban. Poleni manre daging unta ko bolana sahaba'na narewa, nadara'na tae nola, nangka daging unta tassili ko isinna. Leppangi seppi di palapa karomana tae nassilikang isi. 500 tahun tertunda masuk surga gara-gara itu. Makanya makkedaka, iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala mitaki ko mua tassalatta, tettaki lai hukum. Namo maga denni'na tassalangnge. Tapi iyako pammasena Puang Allah Ta'ala mitaki, namo maga rajanna dosata, tetap dihapuskan. Iyanatu ampai tau panrita ko meloi massempajang, aga napau? Ilahi anta maksudi, wa ridhaka anta matlubi. Nengka naleppa iyatu, ilahi anta maksudi, idi mi Puang wakkattai, wa ridhaka anta matlubi, pammaseta mi Puang maladde uharapkan. Kadang dia tambah, wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Iya. Tapi tania baca sempajang iyaro, yolona sempajang. Ko to melo na mappangolo, pa engka toje tu to me massempajang, depa na malempu tettona na katabbere. Titti mopi. Allahu Akbar. Iya, tau makanja ladde paringerranna tau maketu, Pak. De nengka nalesse paringerranna tau maketu. Mappammulai pole bolana si mabbuju memettoni atinna. Langsung mamani Allahu Akbar. Iya. Engka to tau na dia sisa na mesi sambung, katabbere ni te toli engka mopi Allah. Engka to tau makko. Iya. Jadi maddupa-dupa memang. Iya. Engka tau makaraji mappasisumpung, engka to tau magampang ladde. Iya. Tapi iyaro tau sitongenna langsung engka tabbere, tau pura memang na majjenne ko bolana. De nengka napettu atinna massikkiri, de nakajili-jili matanna. Iya natama masigi e langsung katabbere, nasaba mage sisumpung memang ni pole ri bolana. Iyo ko idi cappu dua batang nappa mappasisumpung. Ekko cara. Pittama. Pajai. Ini ya, jadi penting disampaikan. Jadi, idi mani nonroi ro, idi mani nonroi. Tapi, iya tiasengnge maringerrang, Pak. Iyana to mappasingolo nakko Puang Allah Ta'ala. Kadduang rupamo. Idi ga melo menre mangolo atau idi yakin naitaki. Idi mani bawang. Kan napamui Nabitta, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu." Sompai Puangmu pada ko muitai, iyanaro menre. Fa illam takun tarahu, yako de mullei nasa Nabitta, fa innahu yaraka, yaki banno makkeda naitaka, magampang iyaro. Aja nana idi marasa-rasa menre. Pak, iyanatu menre makkeda Allah. Wah, batai. Ega, mabbaca Fatihah ni te to jangka mopi sillaga. Allah. Iya. Maketta. Iyanaro tapake makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Pada ko engka CCTV, naitaka roko, naitaka suju. Itu yang paling gampang. Nasaba makkedami Nabitta ko de mullei, fa innahu yaraka, yaki banno makkeda naitaka. Nah, makanya takwa itu bukan selalu mengingat Allah, tapi merasa diawasi oleh Allah. Dirasa takwa. Tania tu makkeda maringerrang, dia sange maringerrang, Pak. Pura sileppa, tama sileppa, sange maringerrang, pasti balina takkalupa to. Tapi kalau merasa diawasi, itu penting. Makanya magi tau mappuasae, Pak, na, namo makkatenni beppa, nakkatenni wae pelle siwali, beppa siwali. De nanre ko de nabatta wae. Namo ukurang ciddi menne, de tu nakkeda haja apa, garusu bawang, di cedde to mani, de gaga. Iyana de nabatta wae, de na memmanre. Makkoto tu ko manre subuh, makan sahur. Namo mattengnga timpu nabatta wae napappisau, karena makkeda iyana tamai e, de nessa. Iyana de nadapi iye, de nessa, iya ko iyatu napake padangkangnge malempu. Ko de naseko timbanganna, de nacocok, itu malempu ni atu. Iyana itu napake pejabat e, de natanda tangangi, ko de nasesuai jumlahna. Makkotiha, jadi nariaseng takwa. Sianrakaseng pajang mangaribitta ko mate lampui. Ha? Tellu. Iya ko tuwe lampui? Madena duana ko mate lampui na de to kan mitai. Nasaba yakinni makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. De nessa ko dua ni, namo mate lampu. Iya ko iya tu napake tauwe dimanapun, itu yang dimaksud takwa. De namabela, Pak. Nengka mo iya ko alewe yasengnge agama, aja na tamabela makkutana. Lokko ustaz, dosa ga iya ustaz? Aja na makkeda dosa. Iya ko atimmu makkeda salai, salai iya tu. Aja. Naina nakkeda atimmu masala, masala iya tu. Makkeda gurutta tellu monri makkutana. Nomoro siddi, iya ko engka agaga, mitau ko konita ko tauwe. Cia ko konita ko tauwe, masala-sala iya tu. Magi panga manu'e nakajili-jili jolo, nappa nala manu'e nalari, tanna jeppu bani mulari. Apa saba engka iyaro makkeda engka kamma temmitai. Cia ita. Kemudian yang kedua, iya nengka tau irugikan. Ayo, anu masalah itu. Makanya tuli palette aleta lokko ro sibalie, makkeda iya ko iya, napakko ate maja, aja na tajamai. Tuli bawang lokko ni ro, iyanatu nakkeda yasengnge tau ciddimi, iyatu mega yasengnge rupa tau. Iyanaro tala dasar. Iya ko tacaccai ko maraja oninna radiona bali bolae, makkeda iya ko iya napakkero te rajanna oninna radiona ro na meka matinro maganggu ka. Aja to na tastel maraja oninna radio ta, taganggu to tu tau. Tamakkiro. Iya, magampang, Pak. Ya, aleta tala ukurang, de'ga susah. Kemudian yang ketiga, ya naronna, ya ko sisala ya ti mapaccing. Iya tu tau mattimbang-timbangnya salah-salahnya timbang. Nissa iya tu makkeda kalasiangngi je tau e. Tapi toliang ke balisi makkeda makko tu musaro. Itu makkitu, Pak. Padahal dero nissengi makkeda iya kongka agaga masalah muala, tabbukka ilalenna, natassala iya tu. Tapi iya ko madecengi, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, natutui anu makkasolangnge, nawedding mappedeceng. Makanya aja takkeda mega dina yanu, 10 juta gajinna. Iya ko 10 juta gajinna, nanu masalah, nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala laleng, supaya ero gaga massu da de mega. Makitu. Dibukakan. Allah memang yang mengatakan dalam hadis qudsi, Dia akan bukakan pintu supaya itu keluar. Engka tau, Pak, 300 bisa bu gajinna ko sikola mappaguru, mahonor siuleng, genna mato. Engka to tau 3 juta gajinna, cia genna. Magai, iyaro 300 e sabbu, malasa anakna bodrex minanre na paja. Iyaro 3 juta gajinna, pabbura siddina juta sipapa demo pernah paja. Karena dibukakan pintu pengeluaran yang tidak terbatas, sehingga itu habis karena lega barakka'na. Tapi ya kongka barakka'na natutup Puang Allah Ta'ala pintu pengeluaran, sehingga setiap waktu ada rezekinya yang tersisa. Makkitu carana Puang Allah Ta'ala matoro, Pak. Jaji aja takkeda cedde dina gede naganna mega naga, ide, polokkomi barakka e. Iyanatu nakkeda tau pandita, namo cedde mi ko mabbarakka moi, tapi makanja ko mega na barakka. Itu, paham ya? Okki biasa barakka, Pak, ditutup itu. Pada mego engka tau minreng, nania de name wajai, cappu ya tu. Nasaba haddesa, maka Nabi kita, siapa yang meminjam, kemudian berniat tidak mau membayar, maka Allah akan menghabiskan rezeki itu sampai dia tidak mampu membayarnya. Tapi ketika ada orang pinjam, niat memang mau membayarnya, maka Allah akan menutupi sehingga dia mampu membayar utang-utangnya. Jaji polokkui niatna tu te, nangka gaga pa tau minra de name majai, tau masalah niat memang ya tu. Aja na tapinrang. Iya, makotiha. Makanya ko engka bantuan pemerintah na cia rewa bantuan, tau masalah memang ya tu ko minrangi. Pak tuli makkedami nasa anu rakyat mo. De nakamaja ya tu. Tapi de to gaga ko di. Kelompok tani itu biasa makkoro. De to gaga ko. Pak de, Pak, iya metto ko na keadilan na Puang Allah Ta'ala manrasa maneng. Manrasa maneng, pagawai nakenna to. Dega. Magi, tette aserapi nalo kantoro, tette dua narewa, mattarima gaji pun, tatta lai hukum ya tu. Kenri melo lo na de nakennai laleng. Iya. Na de muappaguru tu, sipolosso napa ko mattarima gaji pun. Nama-nama iya. Nakenna maneng. Iya. Natania apa masih manrasa memang. Iya. Jadi, oh, mapasa maya, mapparingerrang ai. Makanya, makanan-makanan itu hati-hati. Tasakamai namo ustaz e. Tasakamai makkeda ustaz itu masalama de, namo ustaz e. Kalau maccarama makkoe. Yaleni ampello. Na iyaro dina masigi e, dina na yatingnge na patama na sumbang. Dina pakkere. Pangalliwerra'na sitongenna, tapi melo mite masigi na makanja, napatama masigi na sumbang. Sennang ka ustaz e maccarama yaleni. Nappa nalliang oto, pekkoni. Namo ustaz e mapeddi ulu to. Makanya saya itu, Pak Bu, diajarkan sama mursyid-mursyid kami itu sudah mengajarkan. Saya wanti-wanti betul itu. Yang uang masjid dari ceramah di masjid, saya masukkan ke pondok. Soro maneng mi tama pesantren. Saya memang kasih tahu, tandai kasih tahu ibu, jangan ambil ini. Kembalikan ke umat. Kecuali yang bukan dari situ saya bisa ambil. Karena itu bahaya, Pak. Itu berat. Iya, tasakamai magampang. Itu padami pangurusu masigi itu, Pak. Dena magampang jama itu jama-jamang. Iya. Aja lalo taganggui pangurusu masigi, Pak, de. Pokokna maka kami tu maka gampang mabbicara. Semana koro warnana, padahal dena kenal masigi. Makai ke protes na, padahal ke sumbanganna. Iya. Iya tu ko masigi, jama mataru-taru pi. Banta-banta pi nasa gurutta. Sabara pi, nasaba magi napau maneng tu tauwe. Iya, makkiro. Apalagi masigi ta ini luar biasa, Pak. Jadi, pakeni AC, engka to tu tau cecca AC. Asal kanya tu AC, nasa pamore-more ki. Ipajalangi kipas e, de to nulle. Iya. Terutama itu yang ko Juma'i nengka. Itu makai ke protes na tu. Iya. Jadi, alhamdulillah, memang masjid itu harus dirancang. Pekku carana supaya matennang ita ilaleng. Iya. Karpet namanya masigi ta. Iya. Taliangi karpet, namanyama-nyama, tapi engka to tu kekurangan na karpet, monri matinro makkunrai ko pura massempajang mangaribi, dia ngaji. Ah, semanyama pada kasoro. Banyak hal, tapi pasangi laoki mabbere jama, Pak, Bu. Tarosi masigi ta. Aja lalo tabiarkangi masigi ta lobbang. Siolli-olliki lao mabbere jama. Apa engka tu barakka'na bere jama, ke barakka'na. Magi, de na masussa pakkalinongi. Mabela to tu abalae. Iya, de to tu namacawe lasa-lasa makaleleangnge. Ko lai mabbere jama teh. Nasaba sillau doang tauwe. Iya. Cuma iyaro Pu Imang upasengi aja tuli tabberengi paddoangetta. Aja na tauwe tuli yaleng. Idi millau doang. Iya, pa onronna imangnge tu yolo makanja, cuma masigi makaleleang. Degaga onronna imangnge massu. Kamo. Oh, kamo. Iya. Pasangi dega pintunna korona samping. Mestinya itu ada pintu darurat. Supaya ko batali jenne'na imangnge, engka nola massu. Iya. Iya tomiro nola tama imangnge ko memang sempajang sunna. Jadi imangnge iyaro to pintunna makmung, iyaro to lattama koro laleng. Okko kiro massempajang sunna, kama pita nappa ki tama koe. Pura doa bersama, kembali lo dia sunna ilaleng. Insya Allah engka tu barakka'na. Makkeda to panrita pahakikie, iya ko engka iman na pannennungeng massempajang sunna ko ri laleng, de no kilalenna masigie, insya Allah de na mate iya tu imangnge narekko de nasiruntu nabitta. Tu barakka'na. Yang kedua, aja nolai pintunna makmungnge supaya de natassakka bacana. Koro ili ada ronola, pangkatoti mana mo pintunna makkunrai na lato. Jenaka. Ini maka juru-juru. Iya. De na salah, tapi ta coba digare. Iya ti mange ka sapiri, angka ka sapiri, boleh pintunna panumpange menre. Degaga. Itu pesanna gurutta, nasapiri ko. Iya. Yaitu pesangi, biarkan dia tenang. Itu barakka'na timang itu. Jadi itu luar biasa, Pak. Tapi ya ko jama-jamang ko masigi kaminang makanja, Pak Bang. Pak Bang. Muazzin. Lima mi wettu batta mate ya tu essoe makkeda Nabitta ise suruga ya tu. Iya. Nappa dia tu pabbangnge, Pak, malampe allonna ko suri monri. Matanra, magampai tanrai. Kemudian 5 taungngi mancaji pabbang naseng Nabitta, wajib alaikumul jannah, wajib tama suruga. Itu pabbangnge, Pak. Yase itu pabbangnge na imangnge. Biasa tadi gurutta kana magi nangka naseng de tu gaga pabbang terlambat. De tu ga pabbang pura pi battai nangka ya ko imang angka tu. Tikka battai nangka lolo. Ya yolo me ti pabbang itu engka. De nangka terlambat, Pak, de pertama wettu nangka. Mattajeng wettu alena. Yang kedua suku sempajang sunnahna tu. Suku-suku sempajang sunnahna, Pak, na pura bama sempajang sunnah. De selalu kasi alena massarri maga alena mana jamai. Iya timangnge napimpin tau engkae to, iya pabbangnge alena molli tau. Itu barakka'na yang itu pabbangnge, makanja onronna. Iya. Itu di pabbangnge. Iyaro pabbanna masigi makanja tu ko mega-egai supaya mega tama suruga. To? Iya, itu luar biasa itu, Pak. Ja mamurusu bolana Puang Allah Taala, insya Allah. Kebarakka'na tu. Iya, loki mabbere jama, Pak, iya ko to massempajang cadidi, accule atau ngatu alewe. Iya ko dapat tellu mi, iya tomi tu tellu iparessa, iya poko to mabbere jama, nangka matanre-tanre maccoki okko tu. Iyanatu ampai si, tega masua lampu e ko 10 baterai nene ko cidi bateraina. Sentere, masua 10 bateraina to? Iya ko 10 bateraina nangka baterai mate, ponritanna itu mupa iya tu. Iya ko cidi mi bateraina na mate, mate tongeng. Makko mati tu pabbere jama, apa nangka pabbere jama gimpe, cipira banyak ko tangana. Maccomu iya tu. Makkitu sitongenna. Makanya itu as-salatul jama'atu afdalu min salatil fardhi bi sab'i wa sittina darajah. Di situ sebenarnya kuncinya. Pak, iya ko mabbere jama, ko pammasuk, ko tu nasaba nillau doang ko malaika. Tama komiro. Nappa nia ko sempajang bere jama, Pak. Cidi sempajang aja tasalai, sempajang subuh. Aja lalo tasalai. Magai, makkeda Nabitta, siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid, maka sama ketika dia bangun satu malam penuh melaksanakan sholat. Siwenni to massempajang penni, pada iya tu ko to massempajang subuh bere jama ko masigi. Tapi siladda toki je turun tu pabbere jama subuh. Makkeda Ibu ya Hamka, iya ko meko sappa selleng, iya ko malleppa ite. Iya ko meko sappa tau mateppe, elo ko masigi ko subuh. Ko selleng tasappa, loki malleppa, kemana ko tu? Penno lapangan, tudang riolo, de nappuasa. Makaraja kata dere'na, Allahu Akbar, padahal de puasa. Selleng. Tapi iya ko tau mateppe, iya ko subuh. Karena itu pejuang. Iya nangka tau sogi isa masigi ko subui. Tau sogi tongeng iya tu. Sogi lino akhirat ni. Nappa ni ko puraki massempajang subuh, aja tasalai masigi, onroki massikkiri. Masieppi nappaki jokka. Magai, de napusaiki jama-jama. Iya kongkai gaga jama, malomo iruntu pabbunganna. Iya. Namakapo ega pappasa de penalo te massempajang subuh na jokka. De to aga nasororeng. Iya. Pokokna memang ni. Engka pasanna tau matoatta riolo, pasang tau panrita. Cuma orang tua yang menyampaikan karena dia belajar dari ulama. Aga naseng? Aja musalai masigi e na upusa mopo. Mage napusaiko dalle. Tega yaseng? Acciori manu'e. Iyatu manu'e de namelo makkapujja okko tanae gangka mapettang. Menre maccekkeng sebelum mapettang. Nasaba magai? Namotu idi isuro to anana'ta suroi tama. Aja namassu makkaliara ko menu labu matanna essoe, apa massu ni jingnge, onronna namassompa iyatu yasengnge tandu setang. Iyo pidi, nappai me labu matanna essoe, nappa manengngi massu masselfie. Nah, sunset, setang. Tegere masalahna makkokkoe anana. Tabbali ni, Pak. Makkeda Nabitta, suruh anak-anakmu masuk, tutup jendela, tutup pintu dengan menyebut nama Allah. Baca ayat kursi kalau bisa. Magai? Supaya jin tidak masuk. Makin perintahna Nabitta he. Kemudian, aga si? Manu'e pannemmoni. Narekko jam 11, jam 12. Itu sepertiga malam. Noi malaikat. Yang kedua, kapan bunyi? Menjelang subuh. Karena turun lagi malaikat penjaga siang. Kega wettu nano manu'e, masieppi tanae nappa luppa no manu'e. Makkedai to panritae, nopi manu'e muakkareso to, de mumasessa massappa dalle tu, nalekko Puang Allah Ta'ala. Apa iya tu dalle, Pak, pada jojoe, iya tu lino pada jojoe, iya ku ilellungi, pede ilellungi, pede mabele, de nulle dapi tu. Tapi iya ko de nilellung, to jokka bawang, maccio matu itu. Kan ajojoe makkoro, iya tu ajojoe ku ilellungi de nulle dapi, pede lariki lari toi, tapi aja nagare talellungi jokka babi, maccio tu, makko mati tu dalle. Iya murusi agamae, maccio tu linona. Iya nanti cemo sempajang, insya Allah. Itu kuncinya, Pak. Tapaneng ya saya, tapasi sekkana. Nah, ke pesantren yang menyamai bawang. Mappasu sakka mo je ko mattarimani? Ha? Ai samanna de. Iyatu sakka e, Pak, 5 mi persen ko pertanian. De gaga sakka 10 persen pertanian okko kampong taidi. Nasaba de gaga galung, de niongkosoki. Iyami nakennai 10 persen, narekko pura itaneng, iteppo bami nappa isalai, bosie mani teppai natuo, de gaga, de nikomporo, de nicommo, tidak ada, tidak diurus. Ketika dialiri air, laikompa atau ikomporo atau ipupu, maka dia kena 5%. Magai, nasaba engka usaha. Iya tu sitongenna usaha nassabari nakurang sekkana. Iya ko de diusahakan, itaneng bammi ni salai, pokokna Puang Allah Taala mani bawang, dega usaha iyaro, makanya sekkana matanre. Nakenna 10%. Tapi kalau dialiri air, 5 mi persen. Makanya sawah pengairan itu 5%. Tapi namo tada hujan, narekko yongkosoki 5 tomi persen karena usahanya yang dihitung. 5 mi persen, Pak. Tapassu manengi jolo. Pangelli commo na agana ko mai passu maneng. Tapassu ni 5%. Ken ri bawah. Ila pesantrengnge. Nakko nitu manessa tu nanre nanae, massikola koro nanae, napala ayo koro aga korangnge, masa mana de najalloki matu makkeda alena panreka. Apa iya ko anakta mi suro passalamaki, madodong. Suro makkapala korang mangiri. Suro massempajang to mappangewang apa massempajang. Iyana tania pakkapala korang. Kan engka mo 40 tau wedding najello, nale syafaat. Masa mana de tatamo koro. Acilakappa tu idi ko kampongnge narekko engka pakkapala ko pesantren, engka na pesantren na de na, napaccioki matu, kan ada seperti itu. Al jihadu fi sabilillah. Aja na idi mitete leta macilaka we, passalama leta, Pak Bu. De to nasiaga iya tu, Pak, de nasiaga. Iya tu passidakkai na passalamaki. Nappa ni malomo dalle itu. Sekka, wakka, sekke, rakka, sicaweka mana itu. Iya. Pangka metto tu je tu tau maka sekke, ureke paga. Iya. Padahal iya ko meloi Puang Allah Taala sola, ko tassala tu cinampa bawang. Komporo bawang yallupai peddeang, terbakar, selesai. Degaga. Degaga kebanggaan. Iya, iya tu bawa ya anu, Pak, tidak ada. Makkedaki mega dupa ya mega, nakenna penyakit gula, de tanre. Engkai resa ta 20 karo isuro mi manre ra barelle. Degaga. Iya deh. Iya ko napabbarakkai Puang Allah Taala itu. Kemudian, agapi wedding yakkaciori ko Nabitta. Sitengngana ni tellu. Sijanna ha maccara malebbi. Oh iya. Maika matteru lo bila jadi. Makia. Iya ko meloki malai sipa'na Nabitta cidi na batala. Ama kampongnge, dena nassu polisie. Monro mani polisie matinro ko bolana. Tentara de to naga jamanna, jassa de to gaga. Matanna maneng te aga, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Amang. Iya. To, aja kare, bali bola aja tasussai bali bolata. Lakkai aja tasussai baineta, baine aja tasussai lakkaitta, imang aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana, rate-rate, mapeddi duttuna te demo panaroko. Iya. Iya. Aja tasussai makmum, aja tasussai pu imang, pakatau aja na malampe ladde. Iya, jamaah aja tamarukka, kan apa itu? Panitia masigi aja tasussai jamaah, jamaah aja tasussai panitia. Iya ko iya naropa tapake salama manenni. Iya ko dena ni sussai padatta rupa tau engkanu ae pakko baniro. Wi kanja anu ae pakko aniro. Ih, maka kanja dena pokoknya polisi dena kena jama. Padena ka karakar. Amakiro, itengkere, pu imam maponco mi bacana. Tattellu tattareppa mi aya naroko, manyameng-nyameng pabbere jamaah. Iko 30 aya tuli tenre-tenre tu tuli engka mobil lah. Aga je tu. Ustaz makoto, aja malampe ladde ceramana, mapeddi uttuna te. Takkarunnu ni te tuli engka mobil rate-rate maccarama. Amakiro, itu kuncinya, Pak. Aja tasussai, mabbaluki, jangan diberatkan. Ai makkeda mattawa, mattawa, iyatu ampai ara'e macai tu kutuli mattawa, ite haram, haram, haram. Magai, iyana masussa na atinna te niala agaganna, namo iyala mancaji sussa toni. Tamakiro, pa mega toje tu pabbalu bale, wih, dareke paga, padahal maega dinasaro. Tapi engka toje tu tau ciampa aja mattawa. Natiti nasa isi anu mana, made tu matu, macenne rewa isi tu matu, nasa pakurangi ni jauh be. Puri ni ada ni bapa. Itu kuncinya. Abbalu nabi ki ah. Meki ka mabbalu nabi. Ya sange mabbalu nabi, de narogi. Tauwe mi malengi saro. Iyana riaseng mabbalu nabi, de narogi. Tauwe malengi saro, pangallie pasaroi. Carana, iteppui modala'na, nappa ipodang makkeda siaga meta pasaroangengnga. Magai? Iye tu watanna, Pak, ipodassiki de sitamelo. Iye. Bara'na tapodangi makkeda, modala'na iya wajujue 150 sebbu. Siapa pasaroangnga? Makkeda, 20 na sebbu kadalani. Sihallalakang tauwe mancaji paddoangeng toki. Iya riaseng mabbalu nabi. Modala'na miteppu, alena pappasaroki. Magi, Bu? Wah, dena mawatang. Iya metu na mawatang, ko dega tasaro. Engka mo lessa, iya ko ciaki aja na, istilah make, makkeda 150 modala'na. Saya meta pasaroangengnga, makkeda 160 na kedai, depo balu ko seko ro, dena marigaga. Dena marigaga, makkeda 30 pi sebbu saro nappa meka balui, sihallalakeng manessa anunna tauwe talae, napasaroangengngi dalle hallala nalengi Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro. Iya, pu idi siaga 200 sebbu. Nasa, siaga mana sai de nabi modal. Sisana made te nasa talani pele mula balu. Ai yaseng. Balu kunrui. Iya. Teto gaga koe. Maega. Itu yang penting saya ingatkan. Makanya dalam kehidupan itu, Pak. Kemudian terakhir, iya ko degaga tulle mala ceramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka melo pasengeng wasiat Rasulullah, karena ini hari Jumat. Lima amalan ko Jumai, aja lalo tasalai ya. Utamanya laki-laki, termasuk juga perempuan. Lima amalan. Iya ko wenni Jumai, assalawaki lokko Nabitta kasiratu malam Jumat. Wenni Jumana bawang, akkasiratu tabaca salawa'e. Nanigi-nigi tau massalawa lokko Nabitta kasiratu ko wenni Jumai, laijanciwi syafaat okko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iyatu salawa'e wenni Jumae, tannia malaeka mantara inasa Nabitta, Nabitta mangkalinga langsung iko massalawaki lao ri Nabitta ko wenni Jumae. Selain malam Jumat ada malaikat yang mengantar, tapi khusus malam Jumat Nabitta langsung duppaiwi salawatta. Itu barakka. Itu amalan malam Jumat. Yang kedua, tabacai dua surah ko wenni Jumae. Suratul Kahfi dengan surah Yasin. Dua. Iya ko de tulle mala duai, talai surah Yasin ko wenni, Suratul Kahfi ko esso. Ko Jumae. Iya ko de tulle baca maneng Suratul Kahfi 10 na ayat pertama. Usahakangngi tapala iyaro 10 ayat pertama supaya de nakennaki fitnatud dajjal. Itu amalan yang kedua. Amalan yang ketiga, usahakan mandi sunnah Jumat. Yasengnge dio sunna Juma. Yasengnge dio sunna Juma, to dio jolo. Cemmeki jolo, bersih. Puraki massabung, massampo, makan mapaccini ro, nappaki mandi sunna Jumat. Ajjenneki, pada ko to me massempajang, aja ni bisse jewe. Gangkami ulue, gangka doccilie. Nappa malaki wae ni bolo bagian kanan tiga kali, kiri tiga kali seluruh tubuh. Kemudian massabungi, massampoki pemeng. Tapi pada saat mandi jangan mengangkat kaki. Kalau tidak menyiram kaki terakhir, aja niakka aja ko to dio. Tapi ya ko tasirami aja tak sempurnakan wudu, boleh mengangkat kaki. Nah, itu mandi sunnah Jumat itu bisa memadamkan api neraka. Jadi itu sange dio sunnah Jumat pa akkadua ki cemme, de na ciceng. Dio ki jolo, cemme ki jolo mandi biasa. Ya ko makkeda mapaccinni, nappa ipammulai mandi sunnah Jumat. Nah, majjenneki sempurna. Kemudian, ya ko puraki majjuma, amalan berikutnya adalah tabacai pitu-pitu. Fatihah akkapitu, Qul huwallahu akkapitu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi masing-masing tujuh kali. Nappa ibaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim akkapitu, supaya de nakennaki musibah gangka Jumae mangoloe. Pake salama iyanatu naseng te palla pitu susunna nabitta. Nah, iyatu namassu. Namotu lasae, Pak, de to natama kampongnge. Iya ko engka gaga itana mattaneng ngaseki nampole wettu manre balawoe, tasuroi baca iyatu, itu benteng. De natama hamae tu. Ko makanjai batena te baca iyatu. Itu penolak bala. Iya. Tania makkeda idi bana passalama, namo kampongnge passalama to. Tapi pitu, Fatihah kapitu, Qul huwallahu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, kemudian bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Tujuh kali. Iya ribaca, nappa pappasempo. Walengngi baca Allahumma kfini bihalalika an haramika wa ghanini bifadlika amman siwaka, akka 70, tapi jangan merubah posisi duduk pada posisi tahiyat sholat Jumat. Akka 70. Insya Allah dimudahkan itu. Tapalami iyaro. Iyaro nabaca Imam Malik, napole dalle. Dan itu di kitab, ditulis pada kitab-kitab ulama. Tapalani. Depa. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa ghanini bifadlika amman siwaka. Iya tomi ko Jumai. Pas selesai sholat Jumat, masih posisi tahiyat, aja dirubah posisi ajewe. Nappa ibaca iyaro. Makkeda wae malampe ladde ustaz, engka maponco. Akka pitu ibaca. Tapi dikasih Fatihah sebelumnya. Akka pitu ibaca. Aga? Sallallahu ala Muhammad. Ibaca kapitu sebelum merubah posisi duduk. Tapi kega wettu? Pas selesai sholat Jumat. Iya, akka pitu ibaca ro. Sallallahu ala Muhammad. Tapi saya dapat ini dari gurutta, engkami kekuranganna iya. Sebab tidak semua orang bisa. Kega? Hanya orang yang ada di saf pertama sholat Jumat. Nah, iya ko saf kedua, sabar nih. Yang di saf pertama itu. Iyatu natunang katau, nalellung iyatu saf pertama supaya bisa membaca itu. Makkedai to panritae, de nacappu dalle'mu, iyatu istilahnya de natuli sidapi dalle. Oh iyatu. Engka passikolamu aja maseleng, engka wagaga mongkosoke aja maseleng, tuli napasidapi Puang Allah Ta'ala, ada-ada saja. Narekko dibaca itu sallallahu ala Muhammad. Iya ko de, iya bana tala maneng. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Akka 11 ko mangaribi, akka 11 ko subui. Makanja ibaca kapitu setiap selesai sholat fardu selain maghrib dengan subuh tadi. Insya Allah, de naturu pusetta manana pole dalle.